memajukan nagari kita tercinta. Mungkin demikian yang dapat ambo sampaikan. Sebelum ambo tutup, rasa haru ambo ingin mengungkapkan kepada kita yang hadir. Ampek kali kito maadokan pacu jawi, rami, rami taruih urang yang hadir. Sampai hari kini, yang mambawa talam pun indak hanyo mangangkat harkat, martabat, dan nama nagari kita tercinta, Batu Basa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungguah pun kami tagak badiri, batin nan labiah duduak batimpuah. Alif jo nun tando rapak, sukun jo azaf tando mati. Salam partamo ambo bukak, salam kaduo beko untuak panyudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya! Ayah! Pa! Woi! Yang dibaliak tu. Yang dibaliak apo, Pak? Samo-samo mandi ni, Pak. Pak. Selamat. Ah, tu paralu. Selamat lah, tu lah. Selamat. Minta lah. Itu kerjo kau. Gawat doh, gawat doh, boleh. Ya. Alai. Ya, lampu lah jatuah. Iyo, dia keluar apa buah lo. Yuk, Neng. Dek, Din. Tapi nonton kacau. Jangan main HP. Ye. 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 Ye, tolong cek, Ye.